tay mga alas 2. Yung turog ni Kim. Tapos may kami. Hindi nag-text mo na naiyak. Oo. Diba? Kahapon ako nag-text. Naawag nga si Jacob. Tapos mabigat man. Apag kami man nga. Kagpagbil. Kaldero. Ay, grabe yung celebration ng July ang haba. Weekly, no? Yay! Last window. Oh, baby, blow. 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 Ay, blow. Blow, blow. Birthday, Dindong. Happy Blow mo na. birthday. Wag mo blow. Wala. Oh, happy birthday. Blow mo na, Dilis. Stop. Wala. Love Blow. Blow mo tayo, baby. Blow mo na may buhok. Sige, masunog. Wow! Yay! Aray ko? Walas tiktok tita Jen. Oy, grabe naman. Baka bumagsak na yan.